Keflavík vildi fá vítaspyrnu strax á annari mínútu leiksins þegar Anita Lind Danielsdóttir féll við í teiknum en ekkert var dæmt. FH tók svo forustuna á 28. mínútu. Markið kom eftir hættulega hotspyrnu Andreu Ránar Hauksdóttur. Keflavík tókst ekki að hreinsa burt og eftir örlítið klafs var það Brekkjulen Woodard sem kom boltanum yfir línuna. Keflavíkur konur héldu að þær hefðu jafna leikinn rétt fyrir hálfleik þegar boltinn fór loks yfir línuna eftir fremur furðulega sók, en Sigurbjörg Dilja og Gunnarsdóttir var rangstæði að draðandanum og markið dæmt af. Aftur í upphafi seinni hálfleiks vildi Keflavík fá vítaspyrnu þegar Melanie Rendeiro var toguð niður í teiknum, en dómarinn var ósammála því og leikurinn hélt áfram. Bæði lið fengu tækifæri til að skora í seinni hálfleik en markmenn liðana voru velvakandi og héldu boltanum frá marki. FH stóð því uppi sem sigurvegari leiksins, lokatölur 1-0. Hann á móti Þór Káa. Hrefna Jónsdóttir skoraði sitt fyrsta mark í efstu deild og tók forystuna fyrir stjörnuna á 7. mínútu. Hún potaði boltanum í netið eftir aukaspyrnu frá Andreu Mist Pálsdóttur. Þór Káa jafnaði leikinn á 30. mínútu og að sjálfsögðu var það Sandra María Jessen sem skoraði markið. Þetta var hennar 100. mark í efstu deild og hún lang markahæst í bestu deildinni á þessu tímabili. Hálfleikstölur 1-1 en seinni hálfleikur fór af stað með látum. Hildur Anna Birgisdóttir kom norðan konum yfir á 47. mínútu með marki beint úr hotspinnu. Tveimur mínútum síðar fengu þær aðra hotspinnu sömu megin. Hildur Anna stilti sér upp en ákvað að gefa í þetta sinn á Margréti Árnadóttur sem sneri vel í teiknum og skaut boltanum í netið. Staðan skyndilega 3-1 fyrir Þór Káa og ekki batnaði það fyrir stjörnukonur. Sandra María bætti öðru marki við á 69. mínútu eftir fyrirgjöf frá Amalíu Árnadóttur. Þetta var 12. mark Söndru í deildinni á tímabilinu, 4-1 sigur í hús og Þór Káa heldur heim með 3 stig í farteskinu. Kannski möguleiki fyrir gestina hér koma í hraðri sók, fara hér til hægri á Emma, Emma aftur á Töru. Nú Emma, lyftur honum hér inn á teginn og skalla marki og þessi er inni. Fyrsta marki komið, er ekki Haldís sem að gera það hér. Frábær sending frá. Mónika fljút að koma boltan með leik hér. Hann að flýta sér, langur bolti hér fram sem að það er ekki látið að Víkingar vinnan og það er vinnan þó aftur hér og er möguleiki hér á marki, hér er Jordan Rhodes
Keri hérna á teginn, gerir þetta vel, liftir hún svo fyrir og þetta er sjálfsmark.